Wong panjenengan. Atep akasa kelawan Ibu Pertiwi, Bapa Kasa kelawan Ibu, ané ngatep engkén? Apa ané ngatep? Yéh, ané ngatep, yéh to udan. Nah. Betul, ya Bapa Kasa isep Ibu Pertiwi. Né makaranang gemuh jagat. Ada sarwa entik, ada sarwa tumbuh. Benar. Aduh, ada kawali kelawan ijang, kebetulan ada kadén pertemuan. Apa adan mémé kelawan bapa? Bapa. Cerit, kéto kan bedik ada beli ajak cang. Sangkal batu. Ulian yéh. Yéh, ané ngranang. Nah, pamekasné né, beli kelawan cai ada lantas sini nggak raya. Ngiring pamargin dalam tekan malu kéngkén. Wah, yadnya ané malu to. Ané ngranang roh yadnya kéngkén? Apa ngranang? Sing ada né kemastu, ané mastuné. Ida Sang Brahmana Wala Sakya, wit sakya jagat Keling Jawi, sareng ketah kabaos Brahmana Keling. Nah.